Viljandi Ugala teatris esietendub Hispaania näitekirjaniku Eduardo Galani ja Pedro Gomezi romantiline komöödia Meeste kodu. Esimest korda pärast lavakunstikooli lõpetamist saavad ühel laval kokku neljas erinevas teatris töötavad kursusevendadest näitlejad. Lavakunstikooli 16. lennu kuursuse kaaslased Ago Anderson enda teatrist, Mait Malmsten draamateatrist, Riho Kütsar Vanemuisest ja Indrek Sammul Ugalast pole imelik küll koos lavale sattunudki. Nüüd see juhtus ja oma kuursuse õhkkond tekkis kiiresti tagasi, nagu polekski need 17 aastat vahel olnud. Mulle on 25 euri, selle saad praegu käsi raaks. Omme ma tulen tagasi, toon sulle veel 3000 euri, siis teeme lepingu ära. Ja siis on rasi tõsine, meie mõne jaoks sidub kirt alla. Kaks, anna hästi lähele. Sa teed oma karmile 3-0 ära! Me kõik kokku pole saanud. Me ei ole, jah. Niimoodi korraga. Aga aegajalt me üksteisel külas oleme käinud ja sidemed on säilinud väga soojad. Aegajalt me ikkagi räägime sellest, et võiks midagi teha. Nüüd on siis 1,5 aastat tagasi see alustatud selle mõttega. Pandud ajad paika ja nüüd me oleme siis selles hetkes, eks ju. Insu mõte oli. No, see meie kõige. Insu tegu. Mul oli lihtsalt. Insu tegu. Mul oli no võibolla ütleme, idee oli õhus, aga sina viisid elma. Mul olid rahad tagal. Ainuke mees, kelle rahad tagal. Selleks, et seda teha, tuli kõigepealt peanäite juhiks saada ja siis sai nagu läbi. Nii! Ma olen raundiga kodukino, ma olen siia. Mait Malmstenil on see Ugalas esimene suurem töö, kuigi Rein Malmsteni, tema isa, mäletatakse Ugala lavalt veel praegugi. Olen siin paar sellist, kus öelda, sutsu teinud varem ka, niimoodi kui taastati siin Kihnu Jönni, siis ma mängisin seal isarolli. Meeste kodu lavastaja samalt kursuselt pole. Tema liitus trupiga siis, kui tükk ja näitlejad juba paigas olid. Tegemist on suhteliselt kerge komöödiaga, mille all on mitu väga tõsist ja olulist hoovust, mis defineerivad minu meelest meie tänase Eesti olemist. Tasandil mees, kodu, perekond, tasandil riik ja rahvas või ütleme rahvas ja poliitikud, kes praegu meid valima hüüavad. Kuigi Meeste kodu on Hispaania näitekirjanike tükk, on tegevus ülekantud Eestisse. Nii et neli meest ja kodu.